Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Ilsa Nurgaida sareng saparakanca. Simkuring Ilsa Kuring Nanda Al-Syatira nuju aya di situs Bumi Alit Kabuyutan hadiran acara ngarumat barang pusaka. Saksikan terus ya Adi. Situs Bumi Alit Kabuyutan maranahna di Jalan Batu Karut Lebakwangi, RT Hiji RW 7 Desa Batu Karut, Kecamatan Arjasari, Kabupaten Bandung. Situs ieu disebut Bumi Alit Kabuyutan anu hartina imah leutik, ditinggalin karuhun. Situs ieu oge dianggap geus aya samemeh waktu basa pegon ditulis. Pelantikan salaku warisan budaya, situs ieu diresmikeun salaku warisan budaya dina tahun 1883. Ieu upacara teh dilaksanakeun saban tahun mialing Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina upacara ieu turunan Lebakwangi Batu Karut ngamandian pusaka ditinggalin ti karuhun. Ieu upacara teh disebutna muludan. Dina upacara ieu turunan Lebakwangi Batu Karut oge ngalaksanakeun kagiatan bebersih di sabudeureun makam karamat di Gunung Andai. Ieu lembaga ngalaksanakeun pemulihan bumi alit, makam karuhun, jeung duplikasi gamelan. Karagaman budaya mangrupa salah sahiji aset pikeun ngajaga jati diri bangsa. Ieu panalungtikan didasarkeun kana 3 masalah, nyaeta asal muasal tradisi ngarumat pusaka, proses ngalaksanakeun tradisi ngarumat pusaka, jeung harti anu aya dina tradisi ngarumat di situs Bumi Alit Kabuyutan, Desa Lebakwangi, Batu Karut, Kabupaten Bandung. Tujuan tina ieu panalungtikan nyaeta pikeun ngadeskripsikeun tradisi ngarumat pusaka, ngadeskripsikeun proses ngalaksanakeun tradisi ngarumat pusaka, jeung analisis harti anu aya tina tradisi ngarumat pusaka. Data jeung informasi nu dicandak dina panalungtikan dihasilkeun langsung ti lapangan ku cara observasi, wawancara, jeung dokumentasi. Naon sih nu kumaha ngarumat barang pusaka teh? Nah, ieu contoh dokumentasi tinu foto sareng video anu dicandak dina Google sareng dina YouTube. Ieu panalungtikan nuduhkeun yen kahiji, tradisi ngalestarikeun warisan teh geus lila lumangsungna. Kadua, proses ngalaksanakeun tradisi ngarumat pusaka dimimitian ku salat, tuluy ngarumat atawa ngamandian barang-barang pusaka anu aya di Bumi Alit, sapertos nu di video ieu. Naon sih contoh-contoh anu barang di rumah teh? Nah, contohna seperti ngarumat gamelan, goong, renteng, jeung sajabana. Terus ceramah nu dipimpin ku ustad ngawangku maca doa mulud jeung akhirna dahar babarangan. Nu katilu atau nu katerakhir makna nu aya dina tradisi ngarumat ngawangku harti wangunan. Harti sesajen jeung harti tradisi ngarumat pikeun masyarakat Lebakwangi Batu Karut, di antarana minangka wujud silaturahmi, wujud rasa syukur, jeung wujud hormat ka karuhun. Izin Kang, kalau boleh tahu nama Akang siapa? Algi Gilang, saya Banjaran, angkatan 2013. Kalau boleh tahu kegiatan hari ini merupakan kegiatan apa? Hari ini tuh kegiatan memperingati Maulid Nabi. Kalau di sini biasa disebutnya Mauludan. Ini kegiatan yang sudah turun temurun, emang tradisi Sewu Sibil Bakwangi Batu Karut. Apakah kegiatan ini merupakan kegiatan rutinan yang selalu diselenggarakan setiap tahunnya? Ya, kegiatan itu rutin. Bahkan sejak titi mangsa yang kita nggak ketahui gitu. Emang tiap tahun, tiap tanggal 12 Maulud pasti dilakukan di situs Bumi Alit Kabuyutan. Kegiatan ini kalau boleh tahu dilaksanakan berapa lama dan sampai hari berapa? Kegiatan di tempat situs Bumi Alit Kabuyutan itu cuma dilaksanakan 1 hari sebetulnya, yang dimana tiap tanggal 12 Maulud dari pagi sampai sebelum duhur. Sementara setelah ini biasanya setiap orang punya prosesi masing-masing. Ada yang di rumah ngumbah pusakanya sendiri di rumah masing-masing. Lalu biasanya di malam 14 ada tradisi ngabumbang. Ngabumbang tuh kalau yang umumnya tuh kayak nyekar ke makam-makam karuhun yang ada di Gunung Andai. Nah,
Apakah tujuannya diadakannya acara hari ini? Yang pertama sih yang jelas silaturahmi warga, terutama Sewesiwi Lebakwangi Batu Karut. Yang kedua itu melestarikan ditinggal karuhun atau adat tradisi budaya, yang dimana proses melestarikan itu mencangkup banyak hal dalam kategori budaya, baik dari bahasa, seni, kebiasaan, semuanya alhamdulillah tercangkup dalam tradisi Ngarumat Barang Pusaka yang dimana selalu dilaksanakan tanggal 12 Mulut ini. Lalu tradisi ini sudah ada sejak kapan ya Kang? Nah, kalau untuk titi mangsa sejak kapan ini dimulai tidak ada yang tahu, karena si Gabi saya gitu ya, kakek saya ditanya, oh di zaman Aki Abdi ke situ, buyut saya ditanya di zaman Uyut Abdi ke situ, berarti sudah sangat lama ini teh. Tapi tepatnya kapannya tidak ada yang tahu. Jadi ini tuh acara turun temurun gitu. Iya, betul. Kalau boleh tahu, situs Bumi Alit Kabuyutan adanya sejak tahun berapa Kang? Nah, sama seperti halnya kapan ini dimulai, keberadaan ini adanya kapan pun tidak ada yang tahu. Karena tadi ceritanya tanya ke kakek itu jawabannya di zaman Aki geus kitu. Tanya ke buyut di zaman buyut Abi geus kitu. Jadi ini titi mangsa kapan berdirinya, kapan dimulainya, kapan adanya tuh tidak ada orang yang tahu persis di kapan adanya. Apakah situs Bumi Alit Kabuyutan ini hanya ada di Kabupaten Bandung? Kalau yang namanya kabuyutan, sebetulnya kabuyutan itu umum. Kabuyutan itu biasanya dalam bahasa Sunda itu semacam universitas, tempat mengenyam pendidikan. Cuma bedanya ada kabuyutan Galunggung, ada kabuyutan yang di Lebakwangi Batu Karut. Jadi semacam tempat yang disucikan. Jadi nama kabuyutan sebenarnya umum gitu. Menyebut nama tempat yang disucikan atau tempat mencari ilmu dalam bahasa Sunda segala macam seperti itu. Berapa lama persiapan acara ini Kang? Acara tuh persiapannya sebenarnya cukup lama ya. Dari mulai persiapan panitia, persiapan bebetek segala, itu namanya bebetek ya, masang-masang bandir. Tapi biasanya seminggu atau 2 minggu sebelum tuh kita bersih-bersih dulu ke makam di Gunung Andar, lalu persiapan di sini. Sebenarnya yang efektif mulai persiapan, kalau bahasa acara mah layout segala macam tuh mungkin H-3 lah. Kalau di sini apakah ada juru kunci tertentu? Juru kunci itu ada juru kunci di sini di Bumi Alit, ada juru kunci juga di makam leluhur. Jadi ada 2 juru kunci, ada juga juru yang melihara di sini. Tapi biasa di umumnya ada 2, yang di sini juru pelihara yang di Bumi Alit, sama yang juru pelihara di makam di Gunung Andai, situs Bumi Gunung Andai. Jadi juru kunci itu harus turun temurun dari keluarganya atau gimana? Oh enggak, kalau jadi juru kunci di sini tidak ada istilah turun temurun, harus anak siapa, harus ada ikatan darah segala macam, enggak. Kayak tadi sempat ditanyain, prosesnya tuh kayak emang udah ada petunjuk bahwa beliau jadi ini sepuh atau sepuh tuh kayak semacam dapat, kalau bahasa Budanya tuh kayak dapat wahyu bahwa si A yang menjadi bukan kayak sepuh, yang menjadi juru kunci, juru pelihara. Jadi tidak ada, itu tuh bisa siapa aja, tidak melihat umur, tidak melihat ilmu dan segala macam. Ketika emang sudah ada petunjuk bahwa si A juru kunci sebagai juru kunci, biasanya pergantian juru kunci itu ketika juru kuncinya sudah meninggal, baru ada pergantian. Izin, boleh dijelaskan terkait proses ngarumat barang pusaka? Jadi proses ngarumat barang pusaka itu diawali dengan membawa seperangkat gamelan gong renteng, yang dimana gamelan gong renteng itu tidak disimpan di sini, tapi disimpan di rumah warga. Diarak lah bahasanya.